Halloo, kallid vaatajad, minu nimi on Kardo ja täna toon siis teile oma esimese video Call of Duty Black Ops 2-st ja neid hakkab karvatavasti ka rohkem olema. Et selles videos räägime siis Black Ops 2 esimestest muljetest. Gameplayks on üks Search and Destroy Flawless, mis mul siin esimeste mängude seas juhtus. Skooris 13-0, mapiks Nuketown 2025 ja eks siis läheme kohe video juurde. Et ütleks üleüldselt nii, et arvatavasti proodele hakkab see mäng nagu üsnagi meeldima, kuna, no võtame näiteks relvad. Et relvad tapavad kindlasti kiiresti, palju kiiremini kui Black Ops 1 ja neil on ka vähe recoili, noh, sellised proode eelised ausalt öeldes. Ja ei ütleks ka väga, et on praegu see nii palju, kui ma mänginud olen sellised eriti väljapaistavaid relvi või noh, sellised OP asjad nagu Black Ops oli AK-47 või FAMAS. Nii et need on nagu neil päris hästi paika saadud. Ja noh, mis siin veel öelda, et killstreakid on ausalt öeldes väga tugevad ja nad ka stackivad. Et noh, selles mõttes, et saad näiteks mingi Killer Hunter drone, sõike Predatori moodi asi natukene, saad sellega killi, siis selle killiga võid sa juba saada järgmise killstreaki. Ja üks huvitav asi, mis siin veel on see, et kui sa saad oma kõige kõrgema killstreaki, selle kolmanda, ja sured ja selle killstreaki peale surma aktiveerid, siis ei tähendab enne surma aktiveerid, tähendab saad oma kõik kolm killstreaki, paned selle kolmanda killstreaki käima, sured, siis peale surma see kolmas killstreak, mis sa just aktiveerisid nii-öelda eelmises elus, hakkab sulle uusi killstreake ikka edasi tooma. Nii et näiteks on sul UAV, see Predatori drone asi moodi, see Hunter Predator drone või mis iganes ta nimi nüüd täpselt oli, ja siis mingi chopper gunner. Siis kui sa see chopper gunner ükskord kätte saad ja paned ta eelmine mäng käima, noh, tükke ise kontrollitav, siis võid sa sellega saada selle sama chopper gunneri kohe üsna ruttu uuesti. Ja tükkasi näiteks. Ja mis siin veel, graafika, mapid näiteks. Et mapid on kindlasti väga ilusad ja nad on hästi tehtud, igal tiimil on tükke kindel oma baas, on olemas palju flänkimiskohti, saad ilusti ümber kaardi käia, kui väga vaja. Ja sellised suuri mäppe, nagu oli näiteks Black Ops 1, nagu päris austades ei olegi, et mäppide suurus jääb keskmise ja väikse vahele. Ja üks on muidugi tegelikult küsna hea asi. Et nüüd mul see mäng siin läbi saigi, nagu juba öeldud, Black Opsist hakkama kindlasti rohkem videosid tegema, zombi mode, kõik nii edasi. Aga praegu ütleks siis, et tänud vaatamast ja järgmise korrani.